соусом «Катсушиса». Зарина. Синдами любой жигита байтам. Самооценкам спонсора жігіттер, внимание сіңіз. Айбек. Жүгірген жетпейді, жүгірмеген де жетпейді. Everybody, everybody, let's get into it. Get stoked, get started, get started, get started. Ержігіт. Қызайық түрінде жаңа қатысушы. Мен саған былай деп айтайын. Қара, мен саған бір сойып тұрып айтайын мен саған. Мадина, менің қызым боласың ба? Ерасыл. Регина, өте сараң адам. Кореяда неден білесің ба, Бауыржан мырза? Сараң не одай отыр? Қызыңызға мен тек қарөлеңмен емес, өзімнің әніммен де жүрегін жаулауға дайынмын. Шан Маяна, мен жұбым боласың.